Le Chultúrlann McAdam ó fí mar crí lár na Catherine Gaeltachta an seo me Feirste agus mar ecin tú ta athtógáil díreach tosaithe ar an airgnú. Jarry agus sinú nua aimsirthe a bheits I gceist agus de Frank McCunney an tilliú álas a thuirtúin. Well, mar si tú tá tíomh muid an Chultúrlann an seo agus tan tógáil tosaí inis le seachtain an nuas agus cé nach bhfuil muid ag an tús ag an pointe seo tá muid hainneoibíonn ag ar chun tosaí ar gabhílas a héondeag agus míúil nuair a bheits an sinú nua tóca agus an Athchóiriú ar fád deanta. Tá spáistí uing tá muid integraíochans san Chultúrlann tá irid sin grálaachtaí de friúlaistí an agus an heimachtaí ar fád a bhí an agin go réalta fuas agus forbairt ag teachtar na gréithe sin den Chultúrlann a gcónaí agus mar sin tá bhád níos mó spáistí uing. Agus mar sin thonan an cuma jazz a chur ar an éirigh na fada scóil an tógáil go ra fuairmuid coppla Joontas tras foblach agus dastí muid Marty Lyons agus Danny Devaney mór alíontóirí den chéad Sky hon na múrfecht ar galant a seo a chur hart ar an éirigh na fad. So dúis go mbeadh cuma jazz ar neid cé go bhfuil tógáil go ra go fáil. Agus go mbeadh se feiceach ag an phobal gúilmuid go fáil ar oscailt agus gúilmuid go fáil í ana gró fada scóil an tógáil seo go ra. Well, go dtí seo tá ahandaní ag tuairt mollú dúine a bhag nómhór as na planana atá an den Athchóiriú. Beidir go raibh duine a bhhain na beirt nar hatsin an stíl lo ach tá siad san sa bhinlach agus tá ahandaní ag tuairt takeíocht a dúin leis na plan na tugann den todhchaí. Tá gáán sa cantar seo le fáganí mar seo, ok? Tá anad mar seo bhí orin sa cantar seo, sa cantar Gaeltachta seo. Tháinig mé an léráid don éid agus tá ahasóm leis agus má tá midna abalta éid mar seo a bhád níos fearr, a bhád níos mó ná tá an is, well, bé mé sé sásta leis. Oh, I think it's beautiful. It's wonderful to have this centre for people to come to and to mingle together. It's really nice. I think it's a big improvement from the last time I was here, and I think things are just wonderful. Tá mé go bar himaileach lia Carla Athchóiriú agus a ranó planála agus chunig mé na plans nar bhí mé húsan seo cúpla mío hin agus bhí mé gcearchara agus cap mé go raibh sé jazz agus a gcearch ar an pictiúr an sin cap mé go mé sé mé an job déanta acu nuair a bhééis an rud ar fad críochnathe.